Чӑвашсем чунтан юратакан ҫын. Чӑваш Ен тата Раҫҫей халӑх артистки Нина Яковлева паян ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Сакӑр теҫеткерен улттӑшне вӑл Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ирттернӗ. Тивӗҫлӗ ятсемпе патшалӑх парнисем паян тата та йышланчӗҫ. Республика ертӳҫин хушӑвӗпе ӑна Чӑваш Енӗн 100 ҫулне халалланӑ медальпе чысларӗҫ. Сцена ӑстине кӑҫал сӑпайлӑн саламларӗҫ. Театрта спектакльсем те пымаҫҫӗ те, уяв каҫӗ йӗркелесси пирки сӑмах та пулма пултараймасть. Тепӗр тесен Нина Михайловна унашкал шӑв-шавлӑ ӗҫ-пуҫа кӑмӑлласах та каймасть пек туйӑнать. Вӑрмар тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ хӗр пӗрчи паян та сӑпайлӑ чӑваш хӗрарӑмӗн чунне упрать. Сцена ҫинче вара Нина Михайловна такама та вылянӑ. Шекспир, Максим Горький, Николай Терентьев, тӗнче, вырӑс, чӑваш классикӗсен вун-вун хайлавне хамӑрӑн тӑван сцена ҫине кӑларнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Нумайӑшӗнче тӗп сӑнара уҫса панӑ куракана Нина Михайловна. Пурне те халӑх савӑнса йышӑннӑ, мӗншӗн тесен вӗсенче ҫынсем хӑйсене ҫывӑх сӑнсене палласа илнӗ. Чӑваш театрӗн тӗп режиссерӗ Валерий Яковлев хӑйӗн мӑшӑрне студент ҫулӗсенченех пӗлет. Юратнӑ ҫын пек мар, сцена ӗҫченӗ пек хаклать ӑна вӑл. Ун камертонӗ пур хӑйӗн ӑшӗнче. Вӑл хӑш еннелле, илемлӗх еннелле, еткерлӗх еннелле мӗнле каймаллине хӑйӗн чунӗнчен каламасӑрах тухать вӑл. Вот ҫавӑн пек артистка вӑл. Ахальтен мар ун амплуа ҫук. Вӑл ачапча сӑнарсене те вылянӑ. Халь те, ҫамрӑкрах чухне те камитре те выляма пултарать, трагедире те выляма пултарать, куҫҫуль кӑларттарма та пултарать куракана. Ӑна та кӑна та амплуа ҫук. Вот сайра пулать ун пекки. Тӗрлӗ вӑхӑтри чӑваш хӗрарӑмӗн кун-ҫулне сӑнлать вӑл. Нарспири Сетнер амӑшне аван астӑвать пӗри. Ҫапла шӗкӗр пурӑнма Турӑ хуштӑр, ачамсем. Сирӗн телее курса савӑнтӑрччӗҫ куҫӑмсем. Теприн асӗнче вара Нина Яковлева ахӑртнех Праски кинеми евӗр упранать. Вуншар ҫул сцена ҫинче кӗрлерӗ унӑн хаваслӑ юрри, ташши тата тӗлӗнтермӗш хусканӑвӗ. Хисеплӗ ятсем, сумлӑ хутсем, тав сӑмахӗсем вӗсем сахал мар пулнӑ Нина Михайлован пурнӑҫӗнче. Театр вӑл, ман шутпа, этемӗн чун-чӗрине пӑнтӑхса каясран упрать. Эп ҫавӑн пек шутлап. Вот ҫавӑнпа та хама ҫак ӗҫре ӗҫленӗшӗн, паллах, эп тата та телейлӗрех. Театра хам ӗмӗре парӑнса ӗҫленӗ. Малашнехи пирки ӑна пӗлместпӗр. Мӗнле пулассине. Малашлӑха чӑнах та пӗлме ҫукпа пӗрех. Анчах чӑваш театрӗн, чӑваш халӑхӗн Нина Михайловна Яковлева пек ҫынсем пур чухне ырӑ пуласлӑх ҫинчен кӑна шухӑшлас килет. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.